Pernah dengar bahwa pola garis zebra membantu mengusir serangga? Zebra terkenal dengan pola garis hitam putihnya yang unik, tetapi tahukah kamu bahwa garis-garis ini punya fungsi lain selain kamuflase? Studi menunjukkan bahwa pola garis pada tubuh zebra membantu mengurangi daya tarik serangga penghisap darah, seperti lalat tsetse. Garis-garis ini membuat serangga sulit mendarat dengan benar, sehingga mereka cenderung menghindari zebra. Jadi, selain membantu zebra menyatu dengan lingkungan, pola garis mereka juga berfungsi sebagai perlindungan alami dari serangga pengganggu. Zebra memang punya cara cerdik untuk bertahan hidup.